Sampai jumpa lagi dengan saya, Mas Arab, public figure dan pakar SEO muda. Kali ini saya akan membahas mengenai penyakit yang sekarang lagi musim, yaitu tentang penyakit batuk. Bagaimana batuk itu bisa tercipta dan bagaimana kita mengatasinya. Batuk sendiri berasal dari kata ba dan tuk. Ba itu berarti mengguk dan tuk itu berarti mulut. Jadi tutuk dari kata tutuk. Jadi mulut yang mengguk-mengguk. Jadi nah, gitu. Itu namanya batuk. Batuk tercipta karena ada sebuah energi negatif yang masuk ke dalam mulut kita, sehingga itu menciptakan dan merubah sistem imun. Ketahanan tubuh kita semakin berkurang, sehingga itu tercipta sebuah flek. Itu mengakibatkan kita sering mengeluarkan suara yang disebut batuk itu. Banyak unsur yang sangat membuat orang menjadi batuk itu. Asap rokok, terus dari udara yang tidak sehat, dan masih banyak lagi. Kira-kira penjelasan tentang batuk seperti itu. Kalau ciri-ciri batuk gimana, Pak? Kalau ciri-ciri batuk, batuk biasanya diawali dengan kita menutup mulut. Ciri-ciri orang batuk pasti dia menutup mulut sehingga udara tidak bisa menyumbat, mengakibatkan dia keluar. Itu ciri-ciri orang yang batuk. Nah, contoh seperti suara orang yang batuk. Lalu cara penyembuhannya? Cara penyembuhannya sangat simpel. Banyak tumbuhan sekitar dan sekarang teknologi yang bisa membuat orang itu menjadi sembuh dari itu. Kalau dari tumbuhan itu ada yang namanya serai dan jahe. Serai itu sejenis, dia software. Jadi bentuknya itu sangat kecil segini. Itu kita godok bersama jahe, 3 gelas jadi 2 gelas. Yang 2 gelas kita buang jadi 1 gelas. Itu kita minum. Itu nanti bisa menyembuhkan batuk itu lagi. Kadar batuk nanti mempengaruhi banyaknya serai dan jahe itu. Oh, gitu. Kalau dari teknologi cara penyembuhannya gimana, Pak? Dari teknologi kita bisa memanfaatkan getar HP. HP itu kan bergetar kan itu. Iya. Nah, itu kita masukkan, atau kalau kita bisa menempelkan di gulu kita atau di leher kita, dia bisa mencerna apa itu namanya, sejenis apa yang menyumbat kita. Jadi getar itu harus kita lakukan getarnya, terus kita masukkan ke sini, nanti insya Allah itu dia bisa mengurangi sakit batuk kita dengan menggunakan fitur getar yang ada di HP. Saya sarankan untuk HP 3315 karena tingkat getarnya bisa sekitar berapa itu? 5 skala liter. Jadi ketika kita masukkan ke sini bisa berguncang sangat besar, dan itu bisa menghilangi riak-riak yang ada di tubuh kita. Gitu. Biar tidak batuk gimana, Pak? Tips-tips di musim tips biar tidak batuk. Sekarang kan ini musim pancaroba ya. Yang pertama kita harus menjaga kesehatan. Itu yang sangat fatal. Yang kedua, kita jangan makan makanan yang mengandung minyak. Banyak banget makanan seperti gorengan, terus pager yang ada minyaknya itu jangan dimakan. Terus ada kursi yang ada minyaknya jangan dimakan. Terus ada pulpen yang ada minyaknya jangan dimakan. Terus selain bisa membuat batuk juga merusak tenggorokan. Terus ada lagi minuman-minuman yang manis seperti gula, teh itu kalau terlalu over juga itu bisa menyumbat pembuluh darah yang ada di leher, sehingga membuat lambung kita menjadi sakit dan berimbas kepada batuk. Itu secara logika. Kalau nggak suka manis, sukanya yang dekik gimana, Pak? Kalau yang sukanya dekik, saya sarankan Anda mencari yang gingsul.
Karena gingsul itu biasanya dia bisa menyumbat orang menjadi batuk. Gitu. Dan saya suka orang yang gingsul. Itu poin pentingnya. Oke, sekian tips dan trik dari Ras Arab tentang cara penyembuhan dan cara menjaga kesehatan di musim penghujan. Terima kasih.